In the last video, we discussed a little bit of initial concept of the friction. আমি ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত ঘৰখনৰ বিষয়ে কিছু এক্সপেৰিমেণ্টেল কথা আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ আৰু সেইখিনি ডিছকাছ কৰোঁতে আই ডিফাইণ্ড 3 terms. One is static friction, one is limiting friction, and one is dynamic friction. So what is static friction? The force of friction which counterbalance the applied force during the stationary state of a body is called force of static friction. It comes into play when a force acts on a stationary body. It is zero if no force acts on the body. Therefore, static friction is called self-adjusting force. What is limiting friction? The maximum value of static friction which comes into play when a body just going to start sliding over the surface of another body is called limiting friction. বা আমি এনেকেও ক'ব পাৰোঁ, it is the minimum force which is required to just produce motion on the body is called the limiting friction. Maximum static friction or minimum applied force for which the body just starts sliding with constant speed is called the limiting friction. And what is kinetic friction? It is the force of friction which comes into play when there is a relative motion of one body on the surface of another body. It is found experimentally that the value of kinetic friction is less than limiting friction. Value of kinetic friction is less than limiting friction. তোমালোকে এটা এক্সপেৰিমেণ্ট কৰিব পাৰা. ইউ কেন পাৰফৰ্ম ওৱান এক্সপেৰিমেণ্ট. তোমালোকে তোমালোকৰ গাৰ্জেনৰ পাৰ্মিশ্যন লৈ ল'বা, লৈ পেলাই এজনে নকৰিবা, 2-3জন বন্ধু মিলি এটা এক্সপেৰিমেণ্ট কৰিব পাৰা. তোমালোকৰ সকলোৰে ঘৰত গাড়ী আছে, ইউ হেভ ইউৰ অ'ন কাৰ. এদিন গাড়ীখন তোমালোকে কি কৰিবা, প্ৰথমতে গাড়ীখন নিউট্ৰেল কৰি ল'বা. নিউট্ৰেল কৰি লৈ তোমাৰ দেতা বা মা যোনে গাড়ী চলাব জানে ড্ৰাইভাৰ চিটত বহি থাকিব দিবা. মই আকৌ কৈছোঁ, কিন্তু এক্সপেৰিমেণ্টটো কৰাৰ আগত তোমালোকে তোমালোকৰ পেৰেণ্টছক সুধি ল'বা আৰু অকলে নকৰিবা, 2-3জন বন্ধু মিলি ল'বা আৰু ড্ৰাইভাৰ চিটত এজনক থাকিব দিবা. প্ৰথমতে গাড়ীখন নিউট্ৰেল কৰি ল'লে তাৰপিছত তোমালোকে কি কৰিবা, গাড়ীখন ঠেলিব আৰম্ভ কৰা. ডোণ্ট আস্ক ইউৰ পেৰেণ্ট টু ষ্টাৰ্ট দ্য ইঞ্জিন, খালি মই নিউট্ৰেল কৰি ল'ব দিছোঁ. তাৰপিছত তোমালোকে ৰখি থকা গাড়ীখন প্ৰথমতে ঠেলিব আৰম্ভ কৰা. ধৰা এজনে ঠেলিলা, পাৰা নাই, আৰু এজন আহিলা, পাৰা নাই, আৰু এজন আহিলা, পাৰা নাই. 4জনমান ঠেলাৰ পিছত তুমি দেখিবা গাড়ীখনে জাষ্ট লৰিছে, গাড়ীখন জাষ্ট লৰিছে. আৰু তাৰপিছত যদি লৰিছে, তাৰপিছত অলপমান যদি বেছি ফ'ৰ্চ দিয়া গাড়ীখনে মোচন ষ্টাৰ্ট কৰিব. ধৰি লোৱা 4জন ষ্টুডেণ্টে লগ লাগি গাড়ীখন ঠেলিলা, জাষ্ট মোচন ষ্টাৰ্ট হ'ল. তাৰপিছত এজনে ঠেলা বন্ধ কৰি দিবাচোন, দেখিবা বাকী 3জনেও গাড়ীখন ঠেলি থাকিব পাৰিছা. তাৰমানে কি, প্ৰথমতে যেতিয়া গাড়ীখন ৰখি আছিল তাৰ মোচনটো প্ৰডিউচ কৰিবৰ কাৰণে 4জনে ফ'ৰ্চ দিব লাগিছিল. ফ'ৰ্চ পিপুল হেজ টু এপ্লাই দ্য ফ'ৰ্চ অন দ্য কাৰ. Once the motion start, to continue the motion, 3 people is sufficient. তোমালোকে এই এক্সপেৰিমেণ্টটো কৰি চাব পাৰা, কিন্তু এক্সপেৰিমেণ্টটো কৰাৰ আগত সদায় তোমালোকে কি কৰিবা, তোমালোকৰ পেৰেণ্টছৰ কনচেণ্ট ল'বা, পেৰেণ্টছক সুধি ল'বা আৰু ড্ৰাইভাৰৰ চিটত এজনক বহি থাকিব দিবা. কাৰণ এক্সিডেণ্ট হ'ব পাৰে, গম পাইছাতো, গাড়ীখন নিউট্ৰেল হৈ থাকিবতো, গাড়ীখন এক্সিডেণ্ট হ'ব পাৰে. গতিকে অ'পেন ফিল্ডত যাবা, যাই 4জনে প্ৰথমতে এজনকৈ গাড়ীখন ঠেলা আৰম্ভ কৰিবা. প্ৰথমতে এজনে, তাৰপিছত আৰু এজন আহিবা 2জন, আৰু এজন আহিবা 3জন. ধৰা 4জনে ঠেলোতে গাড়ীখন জাষ্ট মুভ কৰিছে,
তেতিয়া এজনে ফ'ৰ্চ এপ্লাই কৰা কমাই দিবাচোন, দেখিবা তিনিজনে ঠেলি থাকিলেও গাড়ীখনৰ মোচনটো কণ্টিনিউ হৈ থাকে। তো এইটো এক্সপেৰিমেণ্টৰ পৰা আমি এটা গম পাম, তাৰমানে when the car is at rest, the maximum value of static friction is a limiting friction, and when the car in motion, the frictional force is called kinetic friction. যেতিয়া গাড়ীখন ৰখি আছিল, maximum force that applied to produce the motion on the body is called limiting friction. আৰু যেতিয়া গাড়ীখন মোচন ষ্টাৰ্ট কৰিলে কাইনেটিক ফ্ৰিকশ্যন আহিলে, তো কাইনেটিক ফ্ৰিকশ্যন ইজ লেছ দেন লিমিটিং ফ্ৰিকশ্যন। সেইকাৰণে গাড়ীখনৰ মোচন প্ৰডিউচ কৰিবলৈ 4জন ল'ৰাই ফ'ৰ্চ এপ্লাই কৰিব লাগিব, কিন্তু এবাৰ যেতিয়া মোচন ষ্টাৰ্ট হ'ব 3জনে ফ'ৰ্চ এপ্লাই কৰিলেও মোচনটো কণ্টিনিউ হৈ থাকিব। বুজি পাইছা? Now we want to perform another experiment. চোৱা, যেতিয়া প্ৰথমতে অবজেক্টটো এনেকৈ আছিল, when I push the object, body moves. এতিয়া তুমি কি কৰা, ইয়াৰ ওপৰত এনেকৈ এটা 5 টকাৰ কইন ৰাখি দিয়া। Now a slightly larger force has to be applied to produce motion on the body. এতিয়া ইয়াৰ ওপৰত আৰু এটা ৰাখি দিয়া। এবাৰ দেখিবা আৰু অলপ বেছি ফ'ৰ্চ দিব লাগিব টু প্ৰডিউচ মোচন অন দ্য বডি। তোমালোকে এক্সপেৰিমেণ্টটো এনেকৈও কৰিব পাৰা, প্ৰথমতে লাহেকৈ দিলা, বডিটো মোচন হ'ল, এতিয়া তুমি গধুৰ বস্তুটো ইয়াৰ ওপৰত ৰাখি দিলা, মই 5 rupees কইন ৰাখিছোঁ। নাও টু প্ৰডিউচ মোচন অফ দ্য বডি স্লাইটলি লাৰ্জাৰ ফ'ৰ্চ ইজ চাফিচিয়েণ্ট। আৰু এটা ইয়াৰ ওপৰত ৰাখিলোঁ, এবাৰ আৰু অলপ লাৰ্জাৰ ফ'ৰ্চ লাগিব। Now I want to explain why it happens like this. Actually, this is the surface over which the body is sliding. This is the weight of the body. Weight of the body is mg. Due to this mg, this body presses over this body. Similarly, the surface of the body also gives a reactional force on it. Due to the weight of the body, the first body presses over the surface of the second body. This body presses this body. এই বডিটো ইয়াৰ ওপৰত প্ৰেছ কৰিব এনেকৈ, তেতিয়া ইয়াৰ ৰিয়েকশ্যন হিচাপে এইটো বডিয়ে ইয়াৰ ওপৰত কি দিব, এটা ৰিয়েকশ্যনেল ফ'ৰ্চ দিব। This reactional force mainly depends on the pressing force. Okay, so if I gives more and more body on it, then what happens? Normal reaction also gradually increases. When I give the 5 rupee coin on the top of the surface of the object 1, this body presses the second body with larger force, therefore normal reaction is also large. Therefore, to produce motion in the body, a larger force has to be applied. That means the limiting friction directly proportional to the normal reaction. মই কথাখিনি আৰু এবাৰ কৈছোঁ, এইটো আছিল this first body presses over the second body with in this condition weight. The second body gives a reactional force on the first body. So when I give some 5 rupee coin here, then what happens? Pressing force increases, therefore normal reaction increases. Therefore, to produce motion in the body, a larger force has to be applied. That larger force means limiting friction increases. That means limiting friction increases with increase of normal reaction. Limiting friction increases with increase of normal reaction. Therefore, it is seen experimentally that the value of limiting friction is directly proportional to the normal reaction between two surfaces in contact. The value of limiting friction is directly proportional to the normal reaction between two surfaces in contact. Therefore, F is proportional to N.
So Fs is equal to mu s n. This mu s, which is the ratio of limiting friction to normal reaction, is called coefficient of friction or coefficient of static friction. Experimentally, it is found that limiting friction directly proportional to normal reaction. তাহলে কথাটো এনেকুৱা, in order to produce motion on this body, the minimum force required to just produce motion on the body is called limiting friction. এতিয়া মই যিমান পুশিং ফোর্স দিম, এই অৱস্থাত মই কি দিম, লাৰ্জাৰ মিনিমাম ফোর্স দিব লাগিব to produce motion on the body. তাৰ মানে কি, in this case normal reaction increases because since the pressing force increases. So as the normal reaction increases, limiting friction increases. Therefore, larger force has to be applied to produce motion on the body. It is found experimentally that limiting friction directly proportional to normal reaction, there should be a constant of proportionality which is called coefficient of static friction. Therefore, mu s is Fs by n. It is a ratio, therefore it has no unit and dimension. So in this situation, when the body is placed over the horizontal plane, it is level surface বুলি কয়, horizontal plane to level surface বুলি কয়, এই অৱস্থাত তোমাৰ কি হয়, pressing force to তোমাৰ কি, weight of the body, pressing force to weight of the body, গতিকে normal reaction is equal to তোমাৰ কিমান হ'ব, mg হ'ব. So n is equal to mg. What is Fs? Fs is mu s n. This is Fs. This is the direction of applied force. So therefore this is the limiting friction. So Fs is mu s n. So mu s mg. That means when the body is on the level road or on a plane surface, the minimum force needed to produce motion on the body is equal to mu s mg, which is also the value of limiting friction. But when the body is on the inclined plane, যেটা বডিটো ইনক্লাইন প্লেনত থাকিব, সো এখন ইনক্লাইন প্লেনত আছে, এইটো বডিটো মই তোমাক আঁকি দেখুৱাইছোঁ, এটা বেছি ক্লিয়াৰ হ'ব। বডিটো এনেকৈ ইনক্লাইন প্লেনত আছে, এইটো এংগল থিটা, দিছ ইজ দ্য বডি। সো ৱেট অফ দ্য বডি এক্ট ভাৰ্টিকেলি ডাউনৱাৰ্ড, ইয়াৰ ৱেটটো ভাৰ্টিকেলি ডাউনৱাৰ্ড আহিব, গতিকে প্ৰেছিং ফ'ৰ্চটো কেনেকৈ আহিব, ইয়াৰ প্ৰেছিং ফ'ৰ্চটো এনেকৈ আহিব। সো নৰ্মেল ৰিয়েকশ্যনটো কেনেকৈ যাব, এনেকৈ যাব। তাৰমানে কি, নৰ্মেল ৰিয়েকশ্যন অলৱেজ এক্ট পাৰপেণ্ডিকুলাৰ টু দ্য ছাৰ্ফেচ অফ কণ্টেক্ট। নৰ্মেল ৰিয়েকশ্যন সদায় দুইটা ছাৰ্ফেচ অফ কণ্টেক্টৰ নৰ্মেলি এক্ট কৰিব। সো এইটো এংগল থিটা হ'লে মোৰ এইটো এংগল থিটা হ'ব, কিয়, এইটো এংগল থিটা মানে মোৰ এইটো এংগল 90 মাইনাছ থিটা, এই এংগলটো 90 ডিগ্ৰী আছে, সেইকাৰণে এইটো এংগল থিটা হ'ব। এতিয়া ৱেটটো তোমাৰ কি, ৱেট অফ এ বডি ইজ এ ভেক্টৰ কোৱান্টিটি, সেইকাৰণে মই ৰিজল্ভ কৰিব পাৰিম। এটা হ'ল এম জি কছ অফ থিটা, এটা এম জি কছ অফ থিটা, আৰু এটা তোমাৰ কিমান আহিব ইফালে, এইটো আহিব তোমাৰ এম জি চাইন অফ থিটা, এম জি চাইন অফ থিটা। চ' ইয়াত যদি বডিটো যদি ইফালে শ্লাইড কৰে, ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চ কোনফালে যাব, ওপৰ ফালে যাব। ইফ দ্য বডি শ্লাইডছ ডাউন দ্য প্লেন, বডিটো যদি শ্লাইডিং ডাউন দ্য প্লেন হয়, এইটো চিটুৱেশ্যন চোৱাচোন, মই এখন ইনক্লাইন ছাৰ্ফেচ এখন লৈছোঁ, বডিটো ইফ দ্য বডি শ্লাইডছ ডাউন দ্য প্লেন, বডিটো যদি তলৰ ফালে শ্লাইডিং ডাউন হয়, ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চটো কোনফালে যাব, ওপৰ ফালে যাব। গতিকে এই অৱস্থাত নৰ্মেল ৰিয়েকশ্যনটো কিমান হ'ব, তোমালোকে দেখি আছা, এন ইজ ইকুৱেল টু মোৰ কিমান, এম জি নৰ্মেল ৰিয়েকশ্যনটো কিমান, এম জি কছ অফ থিটা, এন ইজ ইকুৱেল টু এম জি কছ অফ থিটা। গতিকে এফ এছ ইজ কি আছিল, মিউ এছ এন, তাৰমানে মোৰ কিমান হ'ব, মিউ এছ এম জি কছ অফ থিটা। তাৰমানে when the body is on the inclined plane, what is limiting friction? It is mu s mg cos of theta. It is mu s mg cos of theta. বুঝি পাইছা?
when the body slides down the plane, যেতিয়া বডিটো স্লাইডিং ডাউন দ্য প্লেন হ'ব, ইফালে স্লাইড কৰিব, ফ্ৰিকশ্যনটো ওপৰ ফালে আহিব। আৰু when the body slide up the plane, যদি বডিটো এনেকৈ স্লাইডিং আপ হয়, ইনক্লাইন প্লেনত যদি এনেকৈ চোৱা, দিছ ইজ ইনক্লাইন প্লেন, এইটো ইনক্লাইন প্লেন, ইফ দ্য বডি স্লাইড আপ দ্য প্লেন, তেতিয়াও ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চটো ডাউন দ্য প্লেন হ'ব। বডিটো তলত গ'লে ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চ ওপৰ ফালে, বডিটো ওপৰ ফালে আহিলে ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চটো তলৰ ফালে। এই দুইটা চিটুৱেশ্যনতে তোমাৰ কি হ'ব, ইন বোথ দ্য কেছেছ লিমিটিং ফ্ৰিকশ্যন তোমাৰ কিমান হ'ব, লিমিটিং ফ্ৰিকশ্যন হ'ব তোমাৰ FS ইজিকেল টু মিউ এছ এন ইজিকেল টু মিউ এছ এন জি কছ অফ থিটা। ক্লিয়াৰ হৈছে? Now we want to discuss the angle of friction. The angle made by normal reaction with the resultant of limiting friction and normal reaction is called the angle of friction. Angle made by normal reaction with the resultant of limiting friction and normal reaction is called angle of friction. মই এতিয়া তোমালোকক angle of friction টো বুজাম। চোৱা, this is the level surface or plane surface. ইয়াত মই বডিটো এনেকৈ প্লেচ কৰিছোঁ। বডিটোৰ ৱেটটো কোনফালে আহিব, তলৰ ফালে আহিব। নৰ্মেল ৰিয়েকশ্যনটো পাৰপেণ্ডিকুলাৰ টু দ্য ছাৰ্ফেচ অফ কণ্টেক্ট, এইটো ছাৰ্ফেচ অফ কণ্টেক্ট নহয় জানো, তাৰ পাৰপেণ্ডিকুলাৰলি ওপৰত। এতিয়া মই ফ'ৰ্চটো ইফালে এপ্লাই কৰিছোঁ। ডিউ টু দিছ ফ'ৰ্চ দিছ বডি ইজ জাষ্ট এট দ্য পইণ্ট অফ শ্লাইডিং। এই বডিটো মোচন হওঁ অৱস্থাত আছে। দিছ বডি ইজ জাষ্ট এট দ্য পইণ্ট অফ শ্লাইডিং, তাৰমানে বডিটো মুভ কৰোঁ হৈ আছে। চ' লিমিটিং ফ্ৰিকশ্যনটো কোনফালে আহিব, ইফালে লিমিটিং ফ্ৰিকশ্যন আহিব, ইফালে লিমিটিং ফ্ৰিকশ্যন আহিব। Since the body is just at the point of sliding, what is the direction of limiting friction? Direction of limiting friction is opposite to the direction of motion. This is normal reaction, this is limiting friction. What is the resultant? What is the resultant? What is the resultant of limiting friction and normal reaction? This is the resultant of normal reaction. This is the resultant of normal reaction and limiting friction. Therefore, this angle, a angle to ke tumar ki boli koy, angle of friction boli koy. A angle to ke angle of friction. Angle made by normal reaction with the resultant of limiting friction and normal reaction is called angle of friction. Since the body is at the point of sliding, এইখিনি ভ্যালুয়ে মোক কি দিব, লিমিটিং ফ্ৰিকশ্যন দিব, আৰু এই ভ্যালুটোৱে মোক কি দিব, নৰ্মেল ৰিয়েকশ্যন দিব। টেন থিটা মানে মোৰ কি হয়, টেন থিটা মানে কি, পাৰপেণ্ডিকুলাৰ বাই বেছ। এইটো মই ৰাইট এংগল ট্ৰায়েংগল লৈছোঁ, এইটো ৰাইট এংগল ট্ৰায়েংগলত তোমাৰ কি হ'ব, এইটো ৰাইট এংগল ট্ৰায়েংগলত কি হ'ব, এইটো এংগল থিটা হ'লে এইটো বেছ হ'ব, এইটো পাৰপেণ্ডিকুলাৰ। টেন থিটা মানে ডিছ ডিভাইডেড বাই ডিছ। এইটো আৰু এইটো ইকুৱেল নহয় জানো, এইটো আৰু এইটো ইকুৱেল হয়নে? তাৰমানে টেন থিটা ইজ কিমান হ'ব, FS বাই N হ'ব। টেন থিটা মানে মোৰ কিমান আহিব, FS বাই N আহিব। কিন্তু FS বাই N মানে মোৰ কি আছিল, FS বাই N ইজ ইকুৱেল টু কি, হোৱাট ইজ FS বাই N? FS বাই N ইজ coefficient of static friction. Therefore, mu s is equal to tan of the angle of friction. That means coefficient of static friction is numerically equal to the tangent of the angle of friction. Limiting friction is the tangent of the angle of friction. Mu s is equal to tangent of the angle of friction. Now we want to define angle of repose. চোৱা, মই কি কৰিছোঁ, এই বডিটো এইখন প্লেনত ৰাখিছোঁ, তোমালোকে দেখিছা, এই বডিটো মই এই প্লেনখনত ৰাখিছোঁ। লাহে লাহে চোৱা, মই এই ছাৰ্ফেচখন ওপৰলৈ উঠাই আছোঁ,
দেখিছেনে লাহে লাহে সাৰফেচখন ওপৰলৈ উঠাই আছোঁ যিটো এংগুলত বডিটোৱে জাষ্ট মোশ্যন ষ্টাৰ্ট কৰিব বোলে চাবা দেই প্ৰথমতে সাৰফেচখন এনেকৈ আছে বডিটো ইয়াত আছে চোৱা মই লাহে লাহে সাৰফেচখন উঠাই আছোঁ দেখিছানে এইটো এণ্ড ফিক্সড আছে এইটো এণ্ড ফিক্স লাগি আছে এইটো এণ্ড লাগি আছে এই এণ্ডটো মই লাহে লাহে দাঙি আছোঁ চোৱা এই যে মোশ্যনটো জাষ্ট ষ্টাৰ্ট কৰিছে সেই এংগলটোকে এংগুল অফ ৰিপ'জ বুলি কয় চোৱা এই অৱস্থাত থাকোঁতে কিন্তু বডিটো মুভ কৰা নাই দেখিছানে ইয়াত এটা এংগুল আছে এই এংগুলটোত কিন্তু বডিটো মুভ কৰা নাই এইটো এংগুলত বডিটো মুভ কৰা নাই কিন্তু যেতিয়াই মই বঢ়াই বঢ়াই গৈ আছোঁ এটা অৱস্থাত বডিটো কোনফালে নামি গৈছে তলৰ ফালে নামি গৈছে গতিকে ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চ কোনফালে হ'ব ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চ ওপৰ ফালে হ'ব বডিটো তলৰ ফালে নামি গৈছে চ' ফ্ৰিকশ্যনেল ফ'ৰ্চ কোনফালে হ'ব ওপৰ ফালে হ'ব এতিয়া মই এক্সপ্লেইন কৰিম যিটো এংগুলত দ্য এংগল এট হুইচ দ্য বডি জাষ্ট ষ্টাৰ্ট শ্লাইডিং দিছ ইজ কল্ড এংগুল অফ ৰিপ'জ that angle is called angle of repose চোৱা যেতিয়া বডিটো মই এইখন প্লেনত ৰাখিম এইটো এংগল ফাই এংগল অফ ইনক্লিনেশ্যন গতিকে এইটো ফাই হ'ব দিছ ইজ এম জি ইট কেন বি ৰিজল্ভ ইনটু টু কম্পনেণ্ট এম জি কছ অফ ফাই এম জি চাইন অফ ফাই এটা বস্তু লক্ষ্য কৰিছানে ইয়াত কিন্তু মই কোনো ফ'ৰ্চ এপ্লাই কৰা নাই খালি প্লেনখনে মই বেকাকৈ ৰাখিছোঁ যদিও মই কোনো ফ'ৰ্চ এপ্লাই কৰা নাই এটা ফ'ৰ্চ কিন্তু বডিটোৰ ওপৰত সদায় ডাউনৱাৰ্ডত এক্ট হৈ আছে I am not applying any force on the body. Still a force act on the body down the plane. What is that force? That force is mg sin phi. This force is mg sin phi. So therefore when this angle increases, value of mg sin phi also increases. Because sin 0 is 0, sin 90 is 1. So therefore when this angle increases, value of mg sin phi increases. Initially at this position body is not moving. In this position body is not moving. Why? Because mg sin phi is less than the limiting friction. Mg sin phi is less than the limiting friction. What is limiting friction? Minimum force required to just produce motion on the body. At this position, this mg sin of phi is less than that of limiting friction. When I increase the angle, mg sin phi also increases. A stage comes when mg sin of phi is greater than the limiting friction. At that condition, the body just starts sliding on the surface. And this angle is called angle of repose. So angle of repose is the angle which the inclined plane makes with horizontal surface so that a body placed over it just begins to slide of its own accord. Angle of repose is the angle which an inclined plane makes with horizontal so that a body placed over it just begins to slide. Since the body just begins to slide at this position, therefore limiting friction is mg sin of phi and normal reaction is mg cos of phi. Since the body just starts sliding, fs is mg sin of phi and n is mg cos of phi. So therefore fs by n is tan phi, mg get cancelled. But what is fs by n? It is mu s, coefficient of static friction. That means mu s is equal to tan phi. That means coefficient of static friction is equal to tangent of the angle of repose. That means if we know the angle of repose, we can calculate what is the coefficient of static friction. Is it clear?